Careful. Nema, a evo je. Pozdrav svima. Zvanično, nastavljamo dalje tamo gdje smo stali. Radim silažu, znaš. I onda, a Ruja nikad bolji bio nije. Znači, nikad bolji bio nije. Ja ne znam koga je pravio, ali kogod da ga je pravio, ali mu veravate za ovo što je uradio. Gdje ti je kumić, je li on u selu ili ovdje? Sjete van, šta si pitao kume? Je li on u selu ili ovdje kumić? Pa sad kum je u selu, brat. Boluje, brat. Bole ga nešto leđa, pa sam ja bio sad za vikend kod njega. Pa eto malo izblejao i tako. Ruja. Kakav zmajo traktor, znači ovo je do jaja. Jel jeste? I like it. Sviđa mi se vrlo. Znači Daj mi opet... CZ, brate. A igraš s ovim tvojima, a šta ti je sa Limunom i s ovima, raspala ti se ekipa, a? A, brate, neću igram. Jedino ko je čovjek od njih je Max, brate. Max je drug teški, brate. Jel igraš sa Max? Klošari svi. Daj, nisi na njihovom TeamSpeaku više. Ma nisam, brate, ne idemo, retko kad. Što ne dođeš ovdje kad ti brane? Pa nije zbog toga, razumeš, blame ja na Nobu, nego... Što bi bleo na Nobu kad možeš ovdje, brate? Igramo ništa, brate. Što bi bleo tamo? Pa, brate, ono... Dolazim, još da dolazim, brate. Slabo. Ne znam da je to retko, ali opet... Nisam zadovoljan. Igram tu sa dva Crnogorca. Pa ono... Njima sam ono baš dobro. Svaki dan igramo, sprdamo se ono. Da li mora dovasti, ne mora dovasti do ovdje. Ej jebe. Come on guys, come on. Dragi, ne mogu ništa. Malo da mrdnem. Nema, dok Johnson ne dođe, nema ništa, vrate, ne mogu sam da igram ovu pičku maternu. Gdje je Johnny? Eno ga igra Battlefield, jebao ga Battlefield. Igrao sam Counter pre neke 2 nedelje s njim, brate. Au, kakav je to doktor, brate. Lover. I take one lover. Johnny je gay, vrate. Doktor. Direktor, brate. Direktor, da, direktor, jebao ga, direktor. Terror. Gay zonzon, brate. A jebote P90 jeben. Gdje ti je Ivan, jel on igra sa CS? Ne igra ništa, ne da mu anđa, jel? Ma eno ga u Krušiku radi, brate. Da. A i to drugo, ne da mu anđa, jebi ga. Tegla ga žena, šta da mu radimo? Koga šišavate? Fox Love. AVP, long tunnel. Close. Nice.
Gdje je Anđel, tu? Evo je, gleda me i smeti. Kaže da bije Ivana slobodno. Dobro, nećemo sad baš toliko. Samo rigorozno ništa ne praštavate, ne smije da prašta ništa. Samo rigorozno. Ništa praštanje. A može se... Close, yellow. Ne, jeba ću ti mali. Jedi go. Jedi govani. Gle. Ljubim te. Dobre. Take your beat. Jebi ga, vrate, nisam igrao Counter od onda kad sam napravio Ace, brate. Ne, budeš samo ko onaj Kinez. Koji, brate? A, nisi gledao, moram ti poslati. Šaljivi, brate. Oplakat ćeš, brate, veruj mi. I o snimcima pa plačem, ono kao, šta god da mi pošalje. Ne sumnjam. Kinez je legenda, brate. Legenda, znači, za CS. Odvali nekog snajperom i resetujemo su kompjuter, on polupa sve. Na, vidjet ćeš, znaš kakva budaletina, ne? Koreja. Sam ja drugara, vrate, udario šakom od 100 i restartuje mu se komp. Ja sam plako od smeha, le. Sad je uzo drugi komp i jebi ga, le. Nema ja više, to ne postoji kod mene, vrate. Ćao, zdravo. Dobro, kod tebe, brate. Nema više, to je što je. A hoćeš te, brat, tvoj komp težak ko ja ceo, brate. Pa jeste, ali... Nema više nerviranja, to hoću ti kažem. To je što je. Pa jeste, ono, na budžet si ga max, brate. Ja, brate. Ja sam zadovoljan s ovim mojim solidnim kompjuterom, brate. Ja sam zadovoljan, brate. Može Counter da mi radi, meni dosta, brate. Važno je da radi Counter, brate. Najbitnije, brate. Moram negdje da posečem u pičku maternu, deću na sredinu. Nervira me ovo vrtenje, ovako u prazno. Bacili mi AWP, idemo, brate. Ajmo sad. Se prolazi kroz kabinu, gledaj. Majko mila, znači. Dobro, nema veze. I don't want to fucking play with fucking AVP. Fucking idiot. Kurva tim. Mnogo si propustio, nisi bio, moram ti poslati. Leg, ovaj bot, jebe mu... Neću da psujem sad. Jebenim bizonom. Bizon, a? Bizon, bre, pokenio me, bre, na longu, jeb. Promotio me najgore moguće. Pokenio ga je. Brate, smešno, brate. Brate, pokenio te. Pa gdje ćeš, sine? Opet bizon, brate, pa dalje je moguće. Kako igra, brate, nije kasno. Bezi. Turkiš kancer. Turčin, a? Ma Turčin, bre, klošar, bre. Samo mi piše napiju su navđu kuću. Gledaj ga, ajde, bre, jedi go. 3 ne sad. Ajde, bre. Bravo, majmune, aplauz. Jebala te muzika, stani više, bre. Sine, pa uzet ću sad bizon, jebut ću mu kevu, brate. A nemam para za bizon, slepa se, brate. Uzmi P90, budi rage, kumić. Nemam para ni za digala, kamali za... Kupi onaj pištočić običan. Pa pištoljčić običan i dobijam, brate.
A To je ne, one. veoma lagano. 5-7, bet. Možeš Ono i tvoje. 5-7. Da, možeš i 5-7. Kakav sam ja bot urođen, jebem ti dan. Ti si urođen bot, dobro je. Urođen bot, Jel to jebe. postoji, Boga jeba, urođen bot? A, postoji, bro, vidiš primjer svog kuma. To jest mene. Čovječe, gledam lika pola sata s AWP-om, ja kliknem, prođe meta kroz njega i dam mu 90. Pa to samo može meni da se desi, bro. To je Opa tačno. je kej. Ne jebem ti, otkači, ja ovo vidi. Ostroga mi svetog, ovaj ko da ima VH, brat. Ostroga ti je. Ja ne verujem, brat. Ostroga ti svetog. Ostroga ti je, da, Crnogorci. A imaš ti Crnogorca to jednog? Where go, dude, where go? Mother pussy, jebote, dan. Ideš li u školu, kumić? Ma idem, brat. Slabo, a? Tjerali mi ga cele godine druga smena, brat. Barem su tako rekli za sad, ali... Delta City je blizu, tako da se ne brinem, brat. To je tačno, da ti budem iskren. Dobro ste ga ubili, ono, kao, brat. Too long, too long. Short one. A bravo. Mora jedna slika da se opali, kumić. Ako ne opalim sliku, ko da nisam ništa radio, je. Da meni ovo ne radi, inače, je. Jeboti, radio, mamu. Moj kume, ti imaš problema, vidim ja, brat. Ma ja, ma otkud će imati problem, pa šta je to? Pa vidim ti. Ja sam čovjek Cover me, koji cover će da me. kine sad, upravo. Vetre da te čuje. O, bravo, bravo, mašala, mašala, brat. Mašalah, mašalah, da. Evo ga, ovaj viče samo išala, išala. Da pustim da ga čuješ kad bude govorio. To je za sada to. Ja sad idem da ovo istovarim. Ne znam gdje ću, negdje moram da oteram ovo. Zmajevke pune silaže, čovječe. Narode, što se tiče ovoga klipa, to je to. Sad ću idem da davim Johnsona odmah, da go davim za pišana. Da dođe da igra sa mnom. Jer mi treba neko da vozi ovog Rusa ili već onog tamo, nebitno. Long one. Treba mi jedan čovjek da bi mogao da pravim klip. Pa odakle pucaš? Jedi bomb. A long one jedem. Viš ti? E, to je mana kod CS-a, vidiš. Živci su ti konstantno u grču, brate. Konstantno, druže. Kurac, pa. Ovo je obi monitor, sve sa kućištem.
A, dobro, nemoj monitor sa kućitom, pojedi monitor bez kućista. To je poštenije. Kume, Dobro, poštenije bez je... kuće, šta je, predomislio sam. Poštenije je, kumić. Dobit ću pritisak, brate. Ko ja, a? Majke mi, Nećeš, pa brate. da, brate. Onda nećeš u pizdu, ma. Srce već počelo da preskače. Šta je sljedeće? Srčka neka 100%, brate. Već se igrati s tim stvarima. Ja sam pojeo govno, E pa ne penji jedim. se mami na kutiju i jebem li ti lebac. I vi. Come plant fucking bomb. Narode, to je to što se tiče ovoga klipa. Evo, kumić moj je već popizdao. Čujemo se, pozdrav svima.